Kipah umin. Nabonchauva le kabeh kibol uvin. Tuni kho hi, eiho dinga, Nagaland a intending candidate ipi nu. Khabang khat dinga, a u jong hin ti, khabang khat dinga ipi nu, hi u nu hin ti, hivanga kei dinga i ku hin. Atile tuni a item khat keini kong kihon ding. Ati jong le kin na ko tabang kabol kho pon. Jong le, jo kham kham a je kong kihon ding na. Atile, hamas pen in. Kei jong lai ka lhun a chu khat Islam kabol dan jong le ve la khat kabol kit ni. Kipah me. Ahile pan pai jong tin, hamas pen a. Ipi lung gel a hiche candidate na. Akhat election a nung din ham na. Ting le, tho sa pen khat. Ni ka sei pi la kati. Amasapen tah a chu ken, inam miteu hi delimitation hung hihen lang hile, igam u hin khen leu, icheh diu hi in, aban kit na chu imacha kibol thei lou diu ti pa hi, kahin gel khoh phat na chu, kahung kigot hi in, September lha a chu kalunggel chu, last part of September a chu kalunggel decision, final decision kahin la a, hita chu kahung kigot ahi e. Apha in, athu donbut chu. Atile tua hi, akhat election a hi, akhat hung kai le chun, eima dinga itobang phatchomna na. Atile akhat chu mo dinga itobang, akhat plan na nei am na. Hiche plan akhat na mas na. Chu ipi niam chu kasei le chun, kati. Ei kikaidoh sah popo a le, amasapen a katoh ding chu. Keima own a ken kalunggel focus kabol ding pa chu ahile, women empowerment ahin, abana youth empowerment, abana chu development ahin. Ahivanga kalunggel a hi kagel hi ken, kakaidoh a ahile vang chu, isopi ho, Zeliang te ichen khompi ho jong chu, nunthop lou ding, vet thotho ding ti chu ahin, priority vang chu kami kasa dinga chu hile hi. Kipah umin, atile, jing nikho kho le, Thibung muna, local ground a kho, akhat rally um ding ti a chu, eimite, ahung thei chan, hung utin, laiya, Thibung muna, akhat thusei ngai a hung utin, atile Manipur a kona isopi, Doctor Lamtinthang hung din, ama jong houlim din, Thong chu angai ding hung cheh utin. Hijeh chun video be jouse nung share kabol cheh utin, tin le. Hijeh chun video ahung kipost teng ban nei cha a, imu thei na diuvin. Nangho nung ngailutna jal in subscribe hin bolpeh in kati a, kahung tao hin. Ateng le kin kasei nom chu hi ahile, tu chung hi, eiho dinga hi chance phatah ahi kati. Hijeh chun kum dang a ve le hen. Kha, milong jing jing bou hin, eimi adin nung le, milong ho mi ni mi thum bou. Ahijeh in, ahivanga tukum a, nivet a le, milong ho jong candidate mi nga jeng ahin, hiche, tu chung hi, eimi ho dinga chance phatah momo kati, ajeh chu tu chung a, ikai lou nge nge le, eiho dinga chance um tapoi, hiche a chu, phat in lunggel utin, kho kho a Nagaland a cheng hon, hiche a chu, phat in ipi nu hi, son utin, phat nga kahin sei e. Tua hi, lunggel niam ipi toh pon ham na, ipi, puna na niam na, chu, kasei chu, kati kit ni. Apa e, kalunggel chu ahile, api pen a chu, kei hi tuni a hi, kachang tum dinga ding kahi pon, Kuki nam mite dinga ding kahi jeh chun, tuni a hi, Kuki nam pi mite jouse chu ikitho uva, nei doh doh uva, assembly a kaum popo ahile, ipi bol thei um am, chuchu kabol ding, amasapen chu ahin. Ateng le eiho Kukite dinga hi, thibung seh seh hi, igampi uva kinei ahin. Chuhi a chu, ihei thei chan a, thibung hi, mi hetna koi ding, development bol ding, teng le kami kasa ho jong hi, mi ja, mi ginna, i umdom theina diuva, thibung hi, sem masat pen ing ti hi, kalunggel um in ahi. Pam, hile abana, tua hi, akhosung a na, eimi ho hi na, haosa in tep nom hen lang ti, ahilou le, akhosung mi ho hi na, seipi nom ipi ham na, chu. Amasapen a chu, kahung kigot got na chu, ka president pau toh kakihouto in, ka president pau chun, eiho, Naga te ingaina dol uva hi, haosa hetsah ding, council hetsah ding, atin, Chuin kei jong kahung kipan in, ikhosung uva hithei chan a haosa ho koma lunggel tabang kanei e ti chu kakiphong in. Chuin aban ban a kakiphong ahin, chule, Inpi president pa kei dinga ka upa ahin, ama koma jong he u, hitabang lunggel hi kanei in, chua chu tu chunga hi katet got hi kati in. Amanin Molvom a kache kit in, KSO president pa koma jong, Mang, tu chunga tabang lunggel kanei hin ikitho khom diu ahi, tin jong kasei in, amanin Ghaspani a KNK president Nu Lun Phalneiling koma jong kache in, tu chunga tabang lunggel kanei ahin, ikitho khom diu ahi, kati in, kakiphong in ahi. Achi bana chun kho jouse kahin chon in, tuni a hi kamite koma kasei nom pen tah chu, tuchung hi eiho dinga election hi ivang u sena le achaina jong hiding ahin. Chule tuchunga hi Pathen in lampi eisempeh u ahin, mi nga set ahung kitet uva le eiho dinga chu chance hoitah ahin. Chujeh a chu kamite koma katao hi tuni a jong nabonchauvin lungkhat a ding utin, tu ahung lhung ding map jou ni teng le vote ilha diu atan. Vote lha a nache teng ule Pathen geldoh uvin lang, thudih a pan theina ding uvin vote neipeh uvin tia tuna jong nakom uva kahung tao kit e. Kipa ume. Tua, asei dan hi Pi Nou in jong thungei tah le jeh a chu, eiho dinga phatah in lunggel u hitin, ama sei banga date 27 ni le vote ipe diu hin, ilha diu hin, ti thu kha phatah in lunggel u hitin, nam dingin tinga pesoh kei u ding ti kahin tep hin, an keini kong kihona chu, hichan a chun kahin ngah tan ajeh chu, kei dinga first time hin thoa tabang kaga bol hi, jeh a chu, bol khel jong sei khel jong um thei hin thoa chu, um a ngaidam u tin, ateng le ka video adang ho jong ave son jong share, like bol u tin, ateng le kiseipeh son son u tin, hiti chun, khat le khat kitosot u te tia kahung tao hi, kakipah e.